Pero el camino está por el lado y no se fue, ahí está el camino. No usó el camino, ahí está de lado, mira.
Hola, Hugo. Hola Brenda, hola mundo, ¿cómo están? Espero que estén bien. Pues aquí les compartimos que estamos en Bernie Falls. Es la primera vez que venimos. Es aquí en el norte de California. Y ahí, atrás de ese pino, está una cascada gigante donde queremos llegar, pero ahorita no es momento, pues vamos a empezar. Ah, espérate.